Numeite kiangah pasalten a itna a ngaihna uh a gen ciangin ah numei pawlkhat in um lo a cih thu hong ki-comment e maw. In ah hita zong lak ning in ah, khat le nih om in ah a dang zong om kha in cin, a yang ka muh tegel hong lak ning ei maw. Hi tangah zong koih ning. Khat in ah bang ci hiam cih leh, Piang Lian in bang ci hiam cih leh, cici zel mah hang e, na kamsiam hi hong cihsan ziauziau ci maw. A dang khat Thang Sian Khup a ci in bang ci hiam cih leh, tua dan i cih hang um kei uh e, numeiten ci maw. Tua pen bang hang hiam cih a tomno in kikum ni maw. In ah numeite i cih pen itna ngaihna lamah gen ni ci la, numeite zong hi tuan kei, pasalte zong hi lel uh teh maw. In itna ngaihna lamah gen ni ci leng numeite pen kammal bek um lo e maw. Bang hang hiam cih leh khan tawntung a i kitenpih ding hi mawk ahih ciangin kampi bek tawh hong zozo ding bangmah sem kei leh a khiatna om lo e. Tua hi ciang amau pen hong up theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, a masa pen consistency maw. Hih tawntungna, hih tawntung ci ciang a tawntung a bel kuaman kihih zo lo ding e, a hiang a lak zel ding, hih zel ding, gen zel ding cih dan tua khat kisam. A nihna action maw, gamtatna tawh na lak kul. I a lamna om na hi zaw a gamtatna lak theihna om veve e maw. A nai a bang hi leh kilak thei zaw lai om kho, na omna uh kibang hi leu cin maw. Gamtatna tawh na lak kul. A thumna bang hiam cih leh emotional trust. A itna lamah nang pen a muanhuai na hih kul e. Numei dang khawng tawh kiho phutphut cih dan ahi zong a maw. Midang khawng tawh, midang kiang khawngah na itna na ngaihna khawng gen, ahih kei leh kam tam lua, mi khawng tawh kinono cih dan khawng hi leh pen uphuai nading haksa maw. Tua hi in ah a hiangin ah bang hang a um lo hiam a cih a thu nam nga om in ah tua kikum khawm ni maw. Nambat khat pen bang hiam cih leh amau pen past experience ah na nei ngei maw. A tuah luite ah a lungsim na na mahmah in ah a heh a suak mahmah ngei cih dan a chinite tuak ngei uh maw. Tua pen bang hiam cih leh a lawm ngaih luiten maw, cih dan khawng a na khem ngei in kam hoih mahmah gen napi in hong ngai mahmah in, nang lo buang numei dang om kei ahi zong a maw. In leitungah ka ngaih pen nang hi, nang tawh lo buang nungta zo kei ning ahi zong a. Tuate gengen napi a tawpna khensan ziau cih dan khawng maw. Tuate pen amau a dingin ah a lungsim na mahmah ahih ciangin ah a kigen kik ciang a pen uphuai nawn lo. Ok, tua khit ciang tua dan a a hih uh ciang pen amau pen amau le amau a kikepna a heart uh maw, a lungtang uh a kitapzan loh nadingin ah, a kikep nadingin ah mi zong um hak ta, um pahpah nawn lo cih dan maw. In ah tua khit ciangin ah amau tua dan ciangin ah hih pa pen a kampau le a gamtat a kikim hiam, a kibang hiam cih dan in ah hong sit zel, hong en zel uh, sit cih bel thei khang in ah maw, hong match hiam ci a na ngaihsun zel uh maw. A nihna bang hiam cih leh i kammal pen baih e. Words are easy, but actions are harder maw. I kammal pen a baih mahmah napi in gamtatna tawh i lak ding haksa. A hiang a i lungsim takpi ah i feel ahih leh gamtatna tawh hong lak, hong pai loh phamawh e maw. Tua ahih ciangin ah i lungsim sungah i gen ding pen a baih mahmah pawlkhatte pen haksa mahmah, den a i gen dan a haksa mahmah cih hang pen i feel taktak a le pen i action ah hong paikhia e. I action ah hong paikhia in ah tua a paikhia nangawn zong lungsim takpi pa maw pa lo cih pen hong kilangkhia maw. Tua ahih ciang a numeite in tua dan a hong up loh ciang tua a nihna pen bang hiam cih leh show me, don't just tell me cih dan a amau le amau a lungsim sungah na ngaihsun maw, hong genkhiat sam lo uh hang. Tua dan nambat thumna hi leh amau pen ngai ing ci a hong sang pah ding ciang a ka sang baih lua hiam, mislead, ka paina lampi ka khial diam cih dan a ngaihsun kha thei uh maw. Bang hang cih leh khan tawntung a i ten ding mi khat pen i khialh khak ding pen numeite bek lo pasalte zong dah mahmah maw. Tua ahih ciangin ah amau a ding pen koici dan a le feel overwhelmed e maw, haksa pianpian. Tua ciang a na khat pen pressure a kipia tawh kibang e, push mang tawh kibang ahih ciang a, tua dan a a manlang tak a a pai ding pen dah ahih ciang amah le amah pen na khawl lo, tawmvei khawl phot ning ei, dam pai ning in ah hong laklak a le lah ngaihsunsak ning ei cih dan a zong a ngaihsun na hi thei maw. A lina ah den a i gen dan a, aman a lungsim takpi tawh hong hih ahih leh a gamtatna tawh hong lakkhia ding ahih ciang a, a tawntungin hong lakkhia zo diam ci-a aman hong en maw. She's watching for consistency maw. Na sepna na bawlna tua dan na gen lian a le numeite pen a thusim lo tawh a kibat uh hang a lungsim sung uah a khuak sung uah na ngaihsun in ah tua a kipan hih pan a thugen dan hong gamta hiam ci-a hong en ta uh maw. Tua a kipan na hopih dan, ahih kei leh na omna uh a kipat a le ama tungah na bawl dan, na huh dan, itna na lah dan pen a banban a hong en ding. Tua khit ciangin ah nang i behavior, na gamtat dan, na it na lah dan pen a kibang toto hiam? I midang om ta le, ahih kei leh haksatna om ta le, ahih kei leh na thusim kei zongin, ka thusim kei zongin hih pa i hong lah gamtatnate a kibang toto hiam ci-in ah hong en maw. Tua dan a kibat toto a le pen aman kimuanna, hong muanna pen hong lam toto ding, tua khit ciang hong um ding maw. Tua khit ciang a ngana le a tawpna bang hiam cih leh emotional self protection ci-in ah, tua dante pen bang hiam cih leh ei i emotional, i feeling, i khansana pen lungsim natna i tuah khit cianga pen kitel mahmah ahih cianga ei le ei kikem ta e maw, a nat pahpah loh nadia. Tua cianga tua dan thu khat hong kigen ciang numeite pen um pahpah ngam nawn lo. A hiang um pahpah lo cih hanga lah nang ngai lo cihna hi pah lo maw. Nang deih lo cihna hi pah lo. Amah le amah a thupitna, a man neihna kithei. Tua a man zah tawh kituakin hih pa in ah ka man neihna tawh kituakin hong lak zo hiam cih dana amau ngaihsun maw. Tua bek hi lo in ah a man pen a taktak na deina kimawlna ding hi nawn lo maw, ki-itna kingaihna pen kimawlna hi lo ahih cianga hih pa in ah a lungsim takpi tawh hong ci hiam, hong kimawlpih hiam, tomno sung bek ahi hiam cih a theih nanga aman hun la cih dana hong hi thei maw. Tua hi in ah, tua dana numei khat in ah hong up nang na deih a leh gen ziau lo ding maw. Gen ziau lo ding in ah, nang i hong up theih nading in ah nang i pongman na lah theih ding itna ahi zong hopihna ahi zong lak den ding maw. Tua ciangin ah, nang promise khat, kamciam khat na piak ngeingei a leh tuate pen kipsak sawm ding, pelh sawm vet lo ding maw. Khat na pelh a leh amau pen, okay, a khatna bel poi lo. Okay, ahi thei cu hi ci, a nih veina pen, a thum veina na pelh a leh pen a hong up kik ding uh haksa ta ding maw. Tua khit cianga na kamtam, kamtam na pau sangin ah amau feeling na ngaih theih nadinga listening lam kisin ding maw. Tua hi leh amau i lungsim khansam uh hong ngai maw ngai lo, a haksatnate hong tun maw hong tun lo cih pen hong om thei pan ding e maw. Tua hi ciangin ah, ngaih lam, thungaih lam zong kisin ding. Tua khit ciangin ah na khat peuhpeuh pen itna cih pen sawl tantan theih om lo e maw. Tua hi ciangin ah nang pen na hih theih zah a na itna lak ding. A hiangin ah itna pen amah le amah hong luang nanga ngak ding maw. Nang le nang in sawn tantan lo ding. Tua hi leh pen, numei khat in ah nang hong muanmawhna pen hong kiam ding. In ah tua in ah nang i na kammal in man hong neisak ding. Action speaks louder than words a cih dana maw. Na paute pen a mawkna hong suak lo ding in ah, na gamtat tawh na lah ciangin ah na paute pen a mawkna hong suak lo ding in ah, na kammal, mal khat, mal neu mahmah in zong, tawmno cik na kampau in zong man hong nei ding hi cih na sin hamtang in, tua hi leh numeite in ngai lo in hong om lo ding hi cih hong gen nuam ing ei. Lungdam. Na sin khit ciang, tua in na sem maw, na sem lo cih hong gen nuam maw. Bye bye. Comment dangte ah kimu kik ni ei.